Съчувства Джико, фамилия Джико, кога со табили исто лингери кера. Со Кергем амен одма, пала кова сар обштина, нормално алем на лице место, ака те сем сне сар подршка е фамилия, ке свикунгем вонредно седница, але сао советникја, ангепе едногласна одлуке, баш еднократна помош, де поможе на ОПСА е фамилинге со табиле лингери кера. Дополнителна одлука ангјапе е фамилија ке со зажал очаве на Кейду и неја табиле. Исто агјар еднократна помош са е фамилинге по 300.000 динаира. Е фамилија ке со табиле лингери чаве шовардиш 1000 динаира. Сине иницијативата Росоветникја пе паушалјам Англија за месец јануар исто агјар те донирине на фамилинге са со цел товен линге сар подршка кеја каја ситуација, значи подршката Росал Советнике и си донирингје пе паушалја за месец јануар. Исто агјар сар подршка меда донирингје ми плата таро месец јануар. А калески ама два не теа чолате. Пренаменинеа средствијата ро буџети кола со синеа менге башо спорт, хем и култура. Јег дело таро дла понеделник одма пандек седница итно кереа. Те пренаменен пе средствија, те шај таро дла средствија со ја менге предвидиме башо два, баше да ја намена те чивали на карик, те шај директно те поможина, те почминал пе одма ти изградне пе линге лингере кера. А два ја кана два првично со Кереја, па кади касарка од Винен пе обуќа понодори, најавингја о Министерство за труд, хем социјал исто агјар помош, најавингја о техничко премиер Оливер Спасовски исто агјар помош, ки и наредно седница на влада, то од војнен пе средствија исто, те шајте поможи нопе, акале фамилијенге. А два и са со десилна пе ера тема авдија мен, халали некол, од Савале се ема кате исто агјар сар подршка са е фамилијенге со табиле лингери кера. Планиринеа о парубе, тај сако волко дешу дио сати ки капела о Чавен Галде. Значи тај сака пару не е Чавенда. А кате се ме да деа е да јаја цело време на мукајален од Савале се ема кате авдије. Ем не ете джамге джиерат. Исто од вас ошај ко моменти се не те поможнален те сместинем пе моментално, пошто ленде и веќе са опожаримо, о просторије таро напредок со сине е собликувално, адаптиринален ленге акана, а ти си простор таро негде околу е втавардеш квадратија. Фино и Шуко е Андре, тато и си струја и си купатиља. Ола пошто на Мангена, амен нудингем ленге те джанко хотели, те сместинален привремено на Мангена те цидем петар акватан. Ема да леске араклем солуција те сместинем пека те паше. Ема кеја два кераја кана, а најалинге каучукија те пикја, те шајте нормализирен опелинг или состојба ем, најверојатно а тега ќе допе да и фамилија кана пали дженаза ем која тека беше. Да. Сар со шунгем лично таро дат со вакергаменге, значи адлас не на буд повише таро панч минутија. Пемпас геолоджики продавница, те кинол вакерола куцо панда на реслум ниджи кој е кваш дромки продавница. Кога веќе прастана паламандем те вакереманге дека табљола му кериран гјума, ама веќе си не касно си не теле сунгејра и органја, жарија ди саве пеле. Значи, јак почменге Андре Тарисова, таро поди на Старгапе, негде зидо или крови, за да толсне шансите спаси не ме оттикне, соске Андре оттикне си не веќе ко ки јак. Шукарје сари не те ден арка, баш акала фамилија, ака нако моменти со претрпинге, акала огромна штете, и вијак фамилија, живот е изгубен, гелинге речаве. Ама два индивидуално секој песке.
Значи, мешајте ваке равко моа навем која навтари општина, дека ковакате цело време, ем сасо ка треболен ги джико крајо ка поможинален. Наштитира не е чавен, за жал, ама сој керула пеко материално сака кера, те шај, те кералин ге пошукар него со синелен. За жал, тоа е, на никој на манглякавате десинопе, Остранција сигурно дикле, Остранција и та не акате моментално, але баш обајля. Хем, каси си интерес пала каква, шајта вол директно ки фамилијам те донирнал, наджинал, те поможнал билосар. Која кала да кихи ја раклювај ако тан, коте со ирати, ко наманги паника скоро, пиро дживди па хазарге дуи тикне максимија. И редакцијата Рома Прес састира тај Авдиве со 102 сикотерен, те шај мајанге дерте датоми информација баш од ова со десинела пекоа кава тан. Буци те вакерел пелафија ки ја кеја чипота, а мен само каманга е тикненге од женети, а оленгире ги риенге каманга од сабири. А ту менге, пак ја вален дикутне, мангаја тувен хуманата и солидарна. Те шај сарне којек тан, Котар со акала и рије хасарге пиречавен, барем те на хасарен од тан коте со дживдинена. Те кирален ги ек пошукар тајса, иако идук оленгири и ленгири никана, ама никана кана шти течинавала. Таророма Прес, Ерджан Мемедов.